Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا. إلينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، وقال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما كان يحب لنفسه. وفي حديث الأخرى: واليوم العاشر هو يوم الأضحى، من قرب قربانا فيه فبأول قطرة قطرت من دمه غفر الله له ذنوبه وذنوب عياله، ومن أطعم فيه مؤمنا أو تصدق فيه بصدقة بعثه الله تعالى يوم القيامة آمنا، ويكون ميزانه أثقل من جبل أحد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. Ya Allah, jadikan jamaah dan perkumpulan kami pada pagi yang berbahagia ini, tepatnya pada hari raya Aidil Adha, sebagai jamaah yang Engkau rahmati. Sebagaimana kami berkumpul pada tempat yang berbahagia ini yang sebegini rupa, ya Allah, kumpulkanlah kami di dalam surga-Mu bersama kekasih-Mu, junjungan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kami tidak pernah melihat wajahnya baginda, tetapi beliau sangat cinta dan sayang kepada kami. Bahkan beliau membela kami di atas jembatan Siratal Mustaqim. Maka pantas dan layak di lisan kami selalu menyebut akan nama-Mu, ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Takzim wa ikraman, terutama sekali kepada Abi Imam Besar Masjid dan kepada seluruh hadirin kaum muslimin sidang jamaah Aidil Adha yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dirahmati Allah, izinkan waktu buat saya barang 45 menit. Semoga apa yang saya sampaikan nanti berupa mau'izah, bermanfaat khususnya bagi saya sendiri sebagai bahan pertanggungjawaban di hadapan Allah, dan umumnya bermanfaat buat hadirin kaum muslimin dan muslimat yang telah berhadir pada hari yang berbahagia ini. Kemudian khatib meminta, jangan beranjak dulu sebelum acara selesai. Geutanyoe bunoe sama-sama taseumbahyang dengan secara berjamaah dan imam yang memimpinnya. Begitupun juga nanti kita kembali bersama-sama setelah selesai acara. Maka oleh karena demikian, adab seseorang dengan sesama ketika dia bisa memberikan penghormatan kepada orang lain. Ketika kita tidak bisa memberikan penghormatan kepada sesama, berarti hilangnya adab dan akhlak. Maka oleh karena demikian, semeukarat apapun, mohon sama-sama geutanyoe taduek untuk tadeungoe mau'izah. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita melihat suatu firman Allah, surat Al-Kautsar. Dengan tema kita pada hari ini, sesungguhnya salat dan berkurban itu adalah sebahagian daripada tanda-tanda mensyukuri akan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa banyak nikmat yang Allah berikan kepada kita? Nikmat sehat, nikmat harta, dan nikmat bergaul, dan nikmat segala-galanya. Maka oleh karena demikian, bagi kita sebagai hamba Allah, patut kita mensyukuri akan nikmatnya dengan cara hablum minallah, yang kedua, wa hablum minan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Sesungguhnya telah Kuberikan kepada engkau, wahai Muhammad, nikmat yang tiada berpenghabisan. Kemudian nikmat yang hana abéh-abéh dari i donya sampai u akhirat, ketika kita menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukuri nikmat yang Allah berikan. Umur yang Allah berikan kepada geutanyoe, habiskan sisa-sisa umur itu untuk mengharapkan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karena demikian, jamaah yang dirahmati Allah, dengan cara apa kita mensyukuri nikmatnya Allah? Yang pertama, fasalli. Maka Allah perintahkan kepada kita, mari kita melaksanakan salat lima waktu. Itu sebagai tanggung jawab kita, hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di dalam tema yang lain, tanda-tanda hilangnya nikmat dan kasih sayangnya Allah itu ada di orang yang meninggalkan salat. Aqimis shalah, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dirikan salat, sesungguhnya salat itu bisa menegahkan keburukan dan kemungkaran. Uroe nyoe gadôh nikmat dan kasih sayang antara sesama diakibatkan orang-orang yang meninggalkan salat. Uroe nyoe lam gampông terbentuk kelompok-kelompok kecil, padahal hidup kita yang dianjurkan oleh Rasulullah di dalam berjamaah, bukan di dalam berkelompok. Bangsa jahiliyah, kaum jahiliyah, mereka hidup membina kelompok berabad-abad dan berpuluh-puluhan tahun, tapi sanggup Rasul merubahnya dengan hidup dalam berjamaah. Pada umur Nabi Muhammad 30 tahun, beliau bisa merubah peradaban jahiliyah dengan peradaban Islamiyah dan beliau rangkum di dalam bingkai berjamaah. Watée Rasulullah geupeuék batée Hajarul Aswad, mereka bertikai, siapa yang kuat, itulah orang yang akan menaikkan batu Hajarul Aswad pada tempat yang semula ketika dilanda banjir besar negeri Makkah. Jadi kebijakan Rasulullah, hebatnya akhlak Rasulullah cara mempersatukan ummah dalam jangka 23 tahun, beliau memanggil kepala suku yang ingin bertikai, yang ingin menumpahkan darah. Perwakilan kepala suku mengambil pada sebidang, apa namanya, rida Rasulullah, bak puncong sagoe nyoe, puncong sagoe jih, peuet boh puncong, dan akhirnya Rasul menaikkan batu Hajarul Aswad pada tempat semula, dan apa kata beliau? "Mari kita hari ini hidup dalam berjamaah dan jangan kita pernah hidup di dalam berkelompok." Maka nanggroe uroe nyoe, jamaah yang dirahmati Allah, péng yang dikirim lé pemerintah u gampông kon gara-gara péng ureuëng gabuk, karena gara-gara ureuëng tinggai sembahyang. Titik, Teungku. Lam gampông bandum na seumayang, sidroe sagai hana sembahyang, tok gara-gara ureuëng nyan nyang reuloh persatuan dan kesatuan, tok gara ureuëng-ureuëng nyan nyang reuloh peradaban Islamiyah yang sedang kita bina dalam berjamaah. Patéh hana patéh, Teungku, tangieng saboh riwayat ataupun saboh cerita mantong. Jamaah yang dirahmati Allah, dua boh poin yang akan geutanyoe bahas. Yang pertama, ketika Nabi Allah Sulaiman dialog dengan para binatang. Yang pertama, Nabi Allah Sulaiman geumeurumpok dengan mie, kucing, "Dengan apa kau syukuri akan nikmat Allah?" Iseuôt lé mie, "Alhamdulillah, aku diciptakan sebagai kucing dan tidak diciptakan sebagai anjing." Mie hana gabuk dan hana gundah diciptakan sebagai posisi kucing. Deungon geujak bak asèe noe, geujak bak bui lé. Bi, babi. "Dengan apa kau syukuri akan nikmat Allah?" Iseuôt lé bui, "Alhamdulillah, aku diciptakan sebagai babi dan tidak diciptakan sebagai anjing." Asèe bui hana item jeuet keu asèe. Neungieng? Item duek bak posisi droe. Geujak bak asèe, "Jing, dengan apa kau syukuri akan nikmat Allah?" Iseuôt lé asèe, "Alhamdulillah, aku engkau ciptakan sebagai anjing, aku diciptakan oleh Allah sebagai anjing dan tidak diciptakan akan orang-orang yang meninggalkan salat." Lewat ureuëng hana seumayang sidroe, lewat asèe 1000 boh, teungoh mugreb, na aneuëk batée sineuk bak jaroe geutanyoe. Nyang peureulée tatanyong, ateueh soe tarom aneuëk batée nyan? "Alhamdulillah," ikheun lé asèe, "aku diciptakan sebagai anjing dan tidak diciptakan akan orang-orang yang meninggalkan salat. Jadi, keu soe neubatée Teungku? Jawaban ada pada diri kita masing-masing. Begitu hina orang yang meninggalkan salat lima waktu. Takuatkan dengan saboh riwayat lom. Ketika Nabi Allah Musa berangkat pada suatu tempat, dan ketika Nabi Allah Musa singgah pada negeri itu, nikmat yang sangat luar biasa. Kemudian Nabi Allah Musa berangkat karena untuk menyebarkan agama tauhid, dan di belakangnya itu datang seorang pemuda dan singgah di negeri yang begitu banyaknya nikmat, boh kayée yang begitu ranum, kemudian air sungai yang begitu jernih, penduduk hidup dalam keadaan damai dan tidak ada yang namanya pertikaian. Siat jidong lé aneuk muda nyan, jijieb ie krueng, dan anak muda tersebut berangkat. Kemudian Nabi Allah Musa, setahun kemudian beliau rindu dengan negeri yang pernah beliau singgah sebentar. Dan akhirnya hana geucok jalan laén Nabi Allah Musa, geucok rot jalan yang pernah geujak. Dan bak watée geutamong gerbang negeri tersebut, apa yang terjadi berbeda dengan cerita setahun yang lalu. Air sungai sudah mengering, para penduduk sudah lahirnya fitnah dan adu domba antara sesama. Ureuëng syik ngon aneuk ka mupake, suami ngon istri ka hana lé saling menghormati, dan hancur sebagaimana yang kita lihat di negeri Aceh yang kita cintai hari ini. Ureuëng meutumpok-tumpok bak warong, teungku-teungku sekalian. Hana éh malam uroe nyoe, teungku-teungku sekalian. Udeb ureuëng ngon TikTok, teungku-teungku sekalian, malam hana éh, uroe barô éh uroe nyoe. Pakon terjadi negeri kita? Dan akhirnya geujaweueb lé Allah, geuduek Nabi Allah Musa, hana meurumpok saboh jawaban. Kemudian Allah menegurnya, "Musa, apa yang kau herankan?" "Ya Rabbi, lôn hireuen nanggroe nyoe, sithon nyang ka u likot begitu indah, tapi uroe nyoe hana gét lé nanggroe nyoe. Apa yang terjadi, ya Rabbi?" "Wahai Musa, setahun yang lalu, kemudian dilewati oleh seorang pemuda, dan pemuda tersebut meninggalkan salat. Dia singgah sebentar di negeri itu. Watée jipiôh di negeri tersebut dan di nanggroe nyoe, dan akhirnya ini yang terjadi yang engkau lihat, wahai Musa." Maka kesimpulan yang kita ambil hari ini, hilangnya persatuan dan kesatuan dalam nanggroe, hilangnya peradaban Islamiyah, hilangnya antara silaturahmi antara sesama, dikarenakan para penduduk negeri ini meninggalkan salat lima waktu. Untuk peugét nanggroe, teungku, hablum minallah, dirikan salat lima waktu, lebih-lebih dengan secara berjamaah. Aqimis salah, innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Dirikan salat, sesungguhnya salat itu bisa menegahkan keburukan dan kemungkaran. Itu sebagai singkat poin yang pertama. Adapun poin yang kedua, wanhar. Cara mensyukuri nikmat Allah yang Allah berikan, wanhar, mari kita berkurban. Jamaah yang dirahmati Allah, berbicara masalah kurban yaitu udhiyah, pengorbanan. Al-Kisah, pada masa Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah geuneuk angkat Nabi Allah Ibrahim sebagai Khalilullah. Watée geuneuk angkat lé Allah sebagai Khalilullah, kemudian para malaikat protes, "Ya Rabbi, untuk apa kau angkat Nabi Ibrahim itu sebagai kekasihmu, sedangkan dia memiliki banyak anak, dan dia memiliki banyak harta, dan dia punya dua istri? Sedangkan dia sibuk dengan kehidupan duniawi, ya Rabbi." Kemudian Allah menjawab, "Wahai Jibril, jangan pernah kau lihat seseorang itu secara zahiriah, tetapi yakinkanlah sesungguhnya apa yang kukatakan itu benar." Kemudian malaikat Jibril geutreun untuk geutes Nabi Allah Ibrahim. Bak watée geutes Nabi Allah Ibrahim dengan geupeurupa seorang manusia yang dengan pakaian yang lesuh, miskin. Kemudian malaikat Jibril mendatangi Nabi Allah Ibrahim yang sedang mengembala dombanya dan untanya yang digembala oleh anjing yang jumlahnya 12.000 anjing. 12.000 asée, sidroe asée nyang jaga, meunyoe takheun saboh 12.000 leumo ataupun 12.000 domba. Berarti dalam saboh asèe nyang jaga, peuet boh ijaga. Berarti 48 ribèe, jumlah asèe 12 boh, 60 ribèe boh milék harta Nabi Allah Ibrahim. Kemudian geuseurupa, geupeurupa droe dengan manusia nyang miskin nyang pakaian leusoh, dan akhirnya beliau malaikat mendatangi Nabi Allah Ibrahim. "Assalamualaikum ya Ibrahim." "Waalaikumsalam." "Lôn meuhajat keupada binatang nyang droeneuh geumbala." "Hana masalah. Nyoe sapoh harta, harta Allah, Allah titip keupada saya." Geutanyoe uroe nyoe, geutanyoe sapoh ata droe laju. Ata droe laju. Tapi harta nyang na bak uroe nyoe, nyang jumlah 60 ribu gembalaan saya, itu adalah milik Allah yang Allah titipkan kepada saya. Maka oleh karena demikian, neubi keu lôn, neumeuseudeukah keu lôn, geukheun di malaikat Jibril. Boleh, tak jadi masalah. Tapi ucapkanlah, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geucap lé malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geujok dari jumlah 48 ribèe nyan dengan sepertiga daripada harta tersebut. Mau lagi? Lôn tem. Dengan apa yang kubaca lagi? Bacakan lagi, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Dua goe geubaca. Geujok lom sikhan teuk, tinggai daerah 10 ribèe neuk teuk dari hasil gembalanya. Kheun lom, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Yang ketiga kali malaikat membacanya, geujok ubena 48 ribèe gembalaan Nabi Allah Ibrahim, geujok kepada malaikat. Mau lagi? Mau. "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh," peuet goe geubaca, binatang nyang jaga kaméng, nyang geusawak méuh bak takue. Geutanyong lé malaikat, "Pat beda keupeue neusawak méuh bak takue asèe? Pakon hana neusawak méuh bak takue kaméng?" Inilah bentuk perbedaan. Karena anjing itu najis, dunia itu najis, hiasan itu apabila kita tidak bisa mempergunakan itu sebagai najis, maka najis meusapat dengan najis. Maka ureueng agam hanjeuet pakai méuh, Teungku. Bèk peugah reman-reman droe. Meusti hana seurupa ngon méuh, Teungku, pakai méuh putéh, méuh cit. Pakai kalong putéh, Teungku, nyan cit. Maka bèk peurupa droe dengan binatang peliharaan Nabi Allah Ibrahim. Dan akhirnya geukheun sigoe teuk nyang keupeuet kali, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh," geujok ubena binatang. Ka panik malaikat. Ho taba, tapajoh pih hanjeuet, malaikat hana makan minum. Jadi, akhirnya geukheun, "Nyoe kiban cara teuma lôn nyoe? Hai cok neupuwoe keudeh. Lôn malaikat, ilôn hana lôn teupeue malaikat. Pokoknya asai jak bak lôn lakèe hana jok pulang." Kon lagèe geutanyoe, alèh lakèe, alèh jok, cok pulang. Nyang keujeuet geupeugah lé ureueng awai, barang nyang ka lheueh tajok, tajok pulang, purèe singkèe. Nabi Allah Ibrahim hana geucok pulang. Teuma kiban cara teuma? Pokoknya lôn sebagai Khalilullah, lôn hana lôn pulang, hana lôn cok harta pulang. Teuma kiban cara? Firman Allah, "Wahai Ibrahim, cok harta nyoe bandum bloe tanoh dan bloe makanan-makanan, wakafkan untuk kepentingan orang-orang muslim." Kesimpulan di sinan dalam riwayat nyan, nanggroe Meukah nyang geutanyoe jak uroe nyoe, nyang ureueng beurangkat u Tanoh Suci, nyan hasil daripada hewan kurban nyang dijual beli, nyang ka geupeubloe, arti jih ka geupeubloe, nyang ka geumiliki lé malaikat Jibril, dan harta tersebut beliau wakafkan untuk nanggroe Meukah. Ha, nanggroe. Sejarah nanggroe Meukah, nyan harta dari hasil pengorbanan Nabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Geutanyoe sithon padum boh? Seulama udeb padum boh? Tangieng dum teuh hebat pengorbanan Nabi Allah Ibrahim dengan pengorbanan yang ada pada diri kita, jamaah yang dirahmati Allah. Talop tajak keunoe bacut-bacut. Kemudian uroe nyoe Adha, Udhiyah, Aidil Adha, Aidin Nahar, Aidil Udhiyah, uroe raya Udhiyah, nyoe kheueh uroe raya keu gob, kon uroe raya keu droe teuh. Ha, jinoe tangieng teuk perbedaan Aidil Fitri dengan Aidil Adha. Aidil Fitri uroe keumeunangan, fitrah, uroe keumeunangan dan uroe suci. Suci dari mana? Daripada cemar-cemar dosa yang telah kita berpuasa sebulan penuh. Maka tangieng teuk uroe nyoe, meunyoe uroe raya keu droe teuh, meunyoe keu droe teuh, hana yo tabeh péng. Hana yo teuh. Ubena pakaian nyang na bak keudè na aneuk teulimong droe. Ikheun lé aneuk phon, "Pak, beli baju buat saya itu jumlahnya lima." Limong boh lam sidroe aneuk, tabloe bajèe, ék tabloe. Nyang peureulèe tanyong keu soe? Keu droe teuh, keu aneuk droe teuh. Ikheun lé peurumoh, "Ilong nam boh, tujoh jeuet." Keu soe? Keu droe teuh. Kemudian tiep thon rumoh tacét uroe raya Aidilfitri, keu soe? Keu droe teuh. Maka uroe nyoe dalam kehidupan geutanyoe paleng seumarak Aidilfitri ngon Aidil Adha, Teungku. Paleng seumarak, pakon? Sabab keu droe teuh. Tabloe moto watèe Aidilfitri, kemudian takredit moto sibuleuen 4 juta, tabayeue kredit, keu soe? Keu droe teuh. Sithon pajak moto Pajero 8 juta, keu soe? Keu droe teuh. Na péng, Teungku. Na péng, Teungku. Meunyoe keu droe teuh lam punggong bumoe teutap tateumé. Bèk ilèe tapeugah keu gob, keu ureueng syik teuh mantong. Keu ureueng syik teuh mantong, watèe tabuka pintoe rumoh tajak mita raseuki, meuniet lam até keu aneuk dan keu peurumoh, niet bak meuniet keu ureueng syik, jamaah nyang dirahmati Allah. Bèk ilèe tapeugah keu gob. Bèk ilèe tapeugah keu ureueng nyang hana meusangkot paut ngon geutanyoe, nyang peulahé geutanyoe. Keu ureueng syik mantong, sibuleuen ka lheueh tacok gaji 300 ribèe, hi tuwoe teuh. Tapi aneuk watèe ilakèe gohlom rhot su jih ka tatampong su jih, Teungku-teungku sekalian, keu soe? Keu droe teuh. Keu droe teuh uroe nyoe. Meunyoe keu droe teuh, pat nyang tamita teutap na. Pakon? Kareuna keu droe teuh. Ci keu gob, 1000 hai teubiet. Lewat céléng. Kok jeumot tameuzikir, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Tangieng céléng sang ka lewat. "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Geungieng ka lewat céléng. "Alhamdulillah, alhamdulillah." Keupeue neuka alhamdulillah? Céléng ka lewat. Tapi keu zikir. Ét nan meunyoe keu gob, jamaah nyang dirahmati Allah. Nyang keujeuet uroe raya Aidilfitri keu droe teuh hana masalah. Bloe moto, bloe pakaian, bloe nyoe, bloe jih, bloe laju. Untuk siapa? Untuk kita sendiri. Tapi Aidil Adha keu gob, keu soe? Keu gob. Aidil Adha hablum minan nas, hubungan dengan sesama. Udhiyah, barô nyang geupeunan uroe raya ureueng nyang hana beurangkat u Tanoh Suci ketika mereka berkurban pada hari tersebut. Ha, jamaah nyang dirahmati Allah. Jinoe neujak bak ATM, neuculok péng, neuculok kartu ATM lam meusén. Ban neuculok isurot ATM. Isurot kartu. Kemudian neuculok sigoe teuk, na tinggai péng eunteuk, eunteuk, eunteuk. Bèk barô, eunteuk. Watèe ka lheueh neuculok, ban neucék na péng tinggai 5 juta. 5 juta na péng. Ha, singoh jak seutôt kaméng jak keureubeuen. Meunyoe taculok lam ATM hai teubiet lé, hai teubiet lé kartu. Pakon? Nyang keuh aki buku 10 ribèe sagai tinggai. 100 ribèe sagai tinggai, hana payah keureubeuen. Maka bèk na cerita ilong teungku nyoe, pertanyaan bangai meunyoe lam beuet. Teuma teungku sithon sigoe takeureubeuen, seulama udép sigoe takeureubeuen kon ka jeuet? Oh kon, trok brat kriet ureueng. Sithon sigoe, seulama udép kon ka jeuet sigoe mantong sabab peukara sunat. Meunyoe bak peukara sunat, seulama udép sigoe ka jeuet. Sabab meunyoe le teungku eunteuk kan, meunyoe le takeureubeuen nyan, hana tatu'oh ék le that. Ék susah teuh hana tatu'oh ék le that. Susah teuh. I donya meuriti moto takamera lom tapeuleumah bak ureueng nam boh moto. Rubicon, Hummer, peue lom, Pajero, Fortuner, moto-moto mewah meusapat bak geutanyoe bandum. Moto lipéh nyan lom, Ferrari, meusapat inan. Meunyoe tajak keudeh u lampôh tateupeue geu ék, moto raya ban. Meunyoe tajak keudeh bak Peseta tateupeue geu ék, meunyoe jak Peutimang Bong tateupeue geu ék, meunyoe tajak Warong Kupi tateupeue geu ék. Pakon di akhirat saboh ka dua boh lhèe boh hana teupeue ék lé, kriet teungku. Kriet jamaah nyang dirahmati Allah. Hana payah keudeh le keureubeuen, setiap tahun saboh kaméng mantong. Geutanyoe uroe nyoe baik peugah ata meunoe meudeh kan bèk rhot seumangat teungku, bèk jeuet keu alasan, pakon hana keureubeuen, iteubiet lanoh teungku lam aki leumo. Kon teungku, pada hakikat jih kan menteri apa namanya peternakan na, yue cek bak ureueng nyan. Nyang seumangat untuk mita ridha Allah beuna teungku jamaah nyang dirahmati Allah. Hana hanjeuet nyoe hanjeuet, seubeuna jih kan jamaah nyang dirahmati Allah. Nyoe ka tapeugah bahasa awam juga deh. Watèe takoh takue leumo beungoh uroe raya, watèe takoh takue kaméng beungoh uroe raya, pada pandangan mata kita sedang menyembelih seekor binatang, kan gitu. Allahu akbar, Allahu akbar. Nyan pada pandangan mata. Teutapi pada hakikat jih teungoh takoh dan teungoh tapoh peunyakét kriet nyang na lam tuboh teuh. Peunyakét kriet nyang na bak tuboh teungoh takoh beungoh uroe raya Aidil Adha. Hana mampu, Teungku. Sabe han mampu meunyoe keu gob, jamaah nyang dirahmati Allah. Tapi meunyoe keu droe teuh seb, Teungku. Jamaah, dalam setahun itu 2.200.000 saboh keubiri. Kemudian iPhone nyang na bak aneuk teuh 6 juta saboh sapo, na limong, 6 kali limong padum? Ék takira. Kemudian moto pajak 5 juta sithon. Ék tajok, pakon? Karena jiwa penyakit yang hana saling membagi antara sesama. Hana peue peugah geutanyoe hana mampu. Barosa ban lheueh iteubiet péng gaji 13. Nyang peugawai negeri, jamaah nyang dirahmati Allah. Uroe nyoe mantong tinggai lam ATM 5 juta. Singoh beudôh 3 uroe geubi poin lé Allah untuk jak keureubeuen. Keu soe? Untuk orang lain. Ketika tersenyumnya fakir miskin, ketika tersenyumnya anak-anak yatim, dan ketika tersenyumnya saudara-saudara kita, di situ nilainya untuk menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dirahmati Allah, Allah han geubi syurga kepada ureuëng nyang teuga ibadah, tapi Allah geubi syurga kepada ureuëng-ureuëng yang selalu menjalin silaturahmi yang baik. Ibadah laju beuteuga, Teungku, meunyoe ngon syedara hana gét, teutap syurga nyoe han geubi lé Allah. Ék aju haji 18 goe, teutap han geubi syurga lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayang kepada orang yang kusayang. Meunyoe keu lôn adak hana kasayang, han jeuet keu masalah, wahai hamba-hamba lôn. Tanyoe meunoe mantong. Meunyoe seumbahyang limong watée nyan, soe yakin nyang ka troh keunoe tamong syurga ngon ibadah geutanyoe peubuet? Nyang gét kapah dan ibadah hana, Teungku. Na nyang seumayang hana jak beuet. Na nyang seumayang até laén teungoh takbir, Allahu Akbar, teuingat teuh. Sang singoh tajak u Singapura mangat tameu'en idéh. Alèh nyan ya inong-inong, ureueng inong teungoh seumayang teuingat geuh eungkot muloh lôn, ipak gohlom kupajoh. Na nyang kreh akai lam seumayang. Teungoh seumayang ilapor lé aneuk, "Ma, eu, adék ka ipoh lôn," lam seumayang. Lam até diteubiet kapreh beuh, siat teuk kubalah beuh. Kapreh, kapreh, kapreh. Lam seumbahyang na kreh akai, tapi Allah geutueng hamba geuh. Sayang lé Allah keu hamba. Tapi meunyoe gata tamupake deungon hamba lôn, tamuputôh-putôh silaturahmi deungon hamba lôn, jangan berharap untuk menuju syurga lôn. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma kana yuhibba li nafsih. Geutanyoe rangkum deungon saboh ceurita. Abu bin Hasyim ibadah kon pura-pura, Teungku. Duha gét, kemudian tahajud gét nyan na geuibadah. Geuseumbahyang duha, tahajud, zikir keu Allah, musabah, putôh sabe-sabe. Tapi akhé ceurita gét nyan musibah. Geumeuratéb, geuseumbahyang tahajud, geuseumbahyang duha tieb watée. Keumudian bak siuroe, malaikat Jibril troh deungon geuseurupai manusia nyang beujubah putéh. Bak watée teungoh malam, poh 3 malam, geujak meuwudhu lé Abu bin Hasyim, teukalah malaikat Jibril geupeurupa manusia dan di tangannya itu saboh buku nyang teubalnya nyang étnoe. Seuraya malaikat Jibril geubi saleuem, "Assalamualaikum," teukeupak geuh. Hana geuplueng. Geutanyoe meunyoe poh 3 malam, hah, poh 3 malam, tangieng ureuëng pakaian putéh, ibi saleuem, ho tajak? Beureutoh taplueng. Keupeue taplueng? Lam ulée teulang-langsong nyan iblih, hantu burông. Nyang keujeuet tajak bak kuburan nyan, teubayang bak kuburan nyan hantu iblih dum. Lam kitab Furu' Masail geupeugah, malaikat nyang geujaga geutanyoe, nyang geurawat geutanyoe. Peuet droe malaikat, Rakib dan Atid, wie uneuen malaikat nyang jaga geutanyoe, bak watée meuninggai geutanyoe geuék geujak meuhadab Allah, "Ya Rabbi, ulôn tuan hana pat lé lôn jaga si hamba Droeneuh, kareuna hamba Droeneuh ka iwoe bak Droeneuh, ya Rabbi. Neubi, neupeuidhin lôn duek hinoe di langét bersama para malaikat-malaikat nyang laén untuk berzikir dan bertasbih kepada-Mu." Tidak boleh. Ho lôn nak jak teuma, treun keudeh u bumoe, jak duek bak ulée kubu ureuëng nyang peureunah ka tuléh baroe jih, amal baik dan amal jahat. Nyang keujeuet watée lewat bak kubu bée keumulian kana. Bèe Keumunyaan, bèe Kapur Barus, bèe Ôn Kruet, yo teuh watèe tatubèe, watèe trôh bak kubu, yo teuh watèe bèe Ôn Kruet, bèe Keumunyaan, nyan lam pikeran laju hantu. Meunyoe lewat sidroe teuh saboh itangen, nyan tapike geuhon eunteuk na awak duek likot. Kon jamaah nyang dirahmati Allah. Bak kuburan hana burông. Bak kuburan hana hantu. Watèe taneuk tamong bak kuburan, "Assalamu alaika ya ahlil kubur." Bèk tabayang bèe hantu, bèe manyèt dan bèe malaikat nyang sedang bertasbih berzikir kepada Allah. Teuma kiban cit bèe burông teungku, bèe burông tujoh, bèe burông punjot, bèe hantu teungku. Watèe tajak bak saboh teumpat lé geutanyoe bèe sueng na. Ataupun bèe ileubeueng, nyan bèk neujak com neuplueng teungoh ibleuet watèe nyoe. Kemudian bèe kadang-kadang ubi teutot, boh ubi teutot kan na. Bèe boh ubi teutot, mubèe boh ubi teutot, nyan bèk neujak com, irukom nyoe. Dan pajan bèe ata-ata meunan, bak watèe sama limong dan bak watèe teungoh mugreb bèe burông-burông punjot nyan. Maka oleh karena demikian, watèe geubi saleuem lé malaikat Jibril, "Alaikumussalam." Geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Abu bin Hasyim, "Soe droeneuh?" "Lôn malaikat." "Peubuet droeneuh keunoe?" "Jak silaturahmi ngon droeneuh." Jadi bak jaroe neuputak buku, buku. Dan lam buku nyan putak hamba-hamba pencinta Allah, hamba-hamba nyang mita ridha Allah. Lam até Abu bin Hasyim, "Na lôn lam buku nyan, han mungkin hana. Dikir gèt, tasbih gèt, duha gèt, kemudian tahajud gèt, han mungkin hana nan lôn, teutap na nan lôn." Jadi bak watèe meunan lé Abu bin Hasyim geukheun, "Ci pareksa siat, ci neubuka soe-soe." Lam até Abu bin Hasyim, bak neupareksa pasti na nan lôn. Yakin that-that ibadah. Jadi geubuka, geubuka, geubuka buku lé malaikat, akhirnya geutôb buku. "Abu, hana nan droeneuh." "Han mungkin. Na nan lôn, bèk neupeugah hana." Lagèe ureueng dawa lagèe nyan, "Han mungkin hana keunong péng BLT, geuchik cit mumang." Ci pareksa sigoe teuk. Ka hana keunong peue tameudawa ilèe. "Han mungkin." Na, geupareksa sigoe teuk. Geupareksa, geupareksa kali keudua, hana. Dan akhirnya geukheun, neupareksa sigoe teuk. "Hai, lôn nyang tuléh dan lôn nyang teupeue hana nan droeneuh. Mampu cit keunoe, neujak peugah nyan. Allah sayang keu droeneuh ibadah cula calo tapi hana meutuléh nan droeneuh bak pintoe syeuruga." Teuduek meuleuphom Abu bin Hasyim, "Apa salahku? Seumbahyang jamaah sabe na gobnyan, tahajud sabe na, duha sabe na, dumpeue na. Watèe geungieng ureueng duek bak warong, oh, asoe neuraka. Nyang meunan-meunan itu. Ha, watèe geungieng ureueng duek, ha, bandum beutôi droe uroe nyoe." Tapi bak watèe nyan jamaah nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala geujaweueb, "Abu, neupike droeneuh ahli syeuruga?" "Kon, Abu, hana meutuléh nan droe bak pintoe syeuruga. Droeneuh neumeuudép, neumeudzikir, neumeutasbeh keu Allah. Teutangga neuh hana meuneupeuko. Hana meuneupeuko bak teutangga. I teutangga neulakèe bantu, hana payah lakèe bantu, weueh até jih. Ét weueh até teutangga, han tatamong, hana idin untuk meutuléh nan geutanyoe bak pintoe syeuruga." Pakri keuh jamaah nyang dirahmati Allah, siuroe sibuleuen sigoe meupiseuk cue lampôh syara teuh. Pakri jamaah nyang dirahmati Allah, uroe nyoe hana bagi lom harta warisan. Neuk tamong syeuruga engko. Hana mubagi harta warisan adoe, jangan coba-coba untuk menuju syurga Allah. Ék laju haji 18 goe, 20 goe, 30 goe. Alhamdulillah hana rhot kapai. Seandai jih meunyoe rhot kapai, ka maté teungku. Troh keunoe harta warisan bagi teungku. Bèk jak peuzalém harta ureueng laén. Harta adoe teungku tameujeuet-jeuet, meujeuet-jeuet, meujeuet-jeuet. I Bireuen na keudè lapan boh, nyang cok sewa jih. Jiék lé moto lagak, di adoe pasagoe lampôh gob. Bang neubagi harta warisan, bèk dek paké tameujeuet-jeuet. Bi meujeuet-jeuet. Akhé cerita, akhé cerita tinggai aneuk yatim. Maté aduen di sidroe, maté adoe di sidroe, harta gohlom mubagi, tinggai aneuk yatim dua boh. Watèe tinggai aneuk yatim nyan ijak bak apa? "Pa, lôn na harta warisan," geupeugah lé macik. "Pane harta warisan ikah?" "Ikah ka peugah dudu, ka peugah dudu. Ka peugah dudu, gara-gara hana bagi harta warisan meuthon-thon ka peugah dudu. Labo laju lam donya, labo, labo laju. Nyang gohlom bagi, jak bagi laju, barô sah rukuk sujud teungku." Ilôn peugah mantong. Sampai utreno neupoh lôn-lôn tu. Jamaah yang dirahmati Allah, ka hana bagi-bagi, patah tutoe, ijak lé aneuk keumuen iwoe bak macik. "Macik, patah tutoe." "Oh, beutôi patah tutoe. Tutoe rumoh ka patah ikah, geujak kawoe dak rumoh lôn tapi hana beugöt-beugöt." Nyan ban labo lam udép. Neutamong syeuruga. Pakai aju meusala beurari. Pakai aju peci, pakai rida, ilôn pakai, pakai aju hana peue. Hanya ureueng inong bloe aju jilbab lagak-lagak, harta adoe hana bagi. Mubuet. Neuk tamong syeuruga. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma kana yuhibba li nafsih. Jamaah yang dirahmati Allah, mak bék coba-coba jak peutheun harta warisan aneuk. Karena harta nyan kon teuka dari droeneuh. Mak bék coba-coba droeneuh neujak seukongkol ngon aneuk agam nyang memang jih bi hak. Watée tangieng gob mupake baroesa takengon bék tahuköm aneuk durhaka, Teungku. Mungkin kadang jih hana mendapatkan harta warisan. Kon kuat bela jih, Teungku, tiang hana teupeue masalah gob. Itanyoe mangat-mangat mantong ka hana beureh nyoe, hana beureh durhaka, aléh peue durhaka, oh. Kadang-kadang jih nak bela harta nyang ka geubi lé ureueng chik, lé aduen jizalimi. Kadang-kadang imak jizalimi han ibi harta. Peugah até teubiet beungeun lam ka durhaka, macam cara ituntut kadang, kiban. Nyang keujeuet itanyoe tangieng secara zahiriah sagai. Secara yang sebenarnya, tanyakan permasalahan itu pada orang yang bermasalah. Jamaah yang dirahmati Allah, bék brok geutanyoe keu gob gara-gara tangieng mantong hana tatanyong. Uroe nyoe le that ureueng nyang brok ngon gob hana teumanyong. Ngieng-ngieng mantong, peugah teuh gob hana gob. Teungku Pulan hana beureh, Teungku Pulan aléh peue hana beureh, ho. Igat nyan deungoe peugah keu gob ka beureh. Pertanyaan, soe awai salah ureueng nyang peugah keu gob ngon ureueng nyang keunong peugah? Halo. Awai ureueng nyang teungoh peugah keu gob. Teungoh peugah keu gob ka jeulaih salah. Ureueng nyang keunong peugah gohlom teuntée salah, mungkin fitnah. Nyoe jamaah yang dirahmati Allah. Maka mak, nyoe peugah bak droeneuh mak. Droeneuh bék na reuncana bagi, bék na reuncana theun harta warisan. Dan bék na reuncana yah hibah harta dum. Uroe nyoe masalah hibah lam harta dum mantong. Meunyoe harta neuba dari tuha, nyan neuhibah laju keu aneuk, neujok laju soe nyang galak. Tapi meunyoe harta dalam dum mantong bék na hibah, hana pun jak seumayang uroe raya, hana pun jak seumayang limong watée keutika droeneuh ngon adoe aduen hana göt, leubeh-leubeh ngon mak, jamaah yang dirahmati Allah. Sebagai kesimpulan yang terakhir, karena geutanyoe jalinlah silaturahmi yang baik, inilah makna Aidil Adha. Mumat jaroe, Teungku, nyan hal kon wajéb, Teungku, jamaah yang dirahmati Allah. Mumat jaroe sebagai simbol mantong. Beungoh uroe raya mumat jaroe simbol dan momentum mantong, tapi tameujroh-jroh tieb uroe beugöt ngon syedara teuh. Geutanyoe ureueng inong ngon linto tieb uroe payah lakée meu'ah. Bak nyan lakée meu'ah ngon lôn, hana geutan keu keudeh. Droeneuh lakée meu'ah bak linto. Pakon? Karena neuneuk tamong syeuruga, kan, ya? Igat nyan tanggong jaweueb ureueng agam ngon aneuk geulapan boh bak pintoe neuraka ipreh meunyo hana göt geudidik. Droeneuh neuneuk tamong lam syeuruga ureueng inong hai ngon ridha suami mantong. Ngon ridha suami, leubeh mudah droeneuh tamong syeuruga. Maka oleh karena demikian, mumat jaroe beungoh uroe raya sebagai simbol mantong. Tetapi pada hakikat jih tieb uroe tameujroh-jroh ngon syedara. Na nyang gura lom. Watée ka maté barô lakée meu'ah. Peumeu'ah lôn beuh. Hei, tamong keunoe mandum. 30 droe bak tamong. Manyét ka meureuôh sigoe teuk. Alèh manoe ka meureuôh lom. Peumeu'ah lôn beuh. Ha, peumeu'ah lôn 30 droe ka lakée meu'ah. Raya com lé droe manyét. Peumeu'ah lôn beuh. Ma meunyoe teukeudi manyét hai ipike lé, jeuet ikheun, ho neujak. Ho neujak. Kan beureutoh taplueng, tatamong rot pintoe, dah tagrôp. Ada jeuneula Teungku, bék peugah ngon kon. Watée teungoh udeb tameulakée meu'ah. Teuma kiban cara cit, Allahumma salamatan fid din wa afiatan fil jasad. Plup tacom droe manyét. Hana masalah. Hana nyang bangai lom. Hanjeuet cocok manyét runtoh uduk. Ka lé pane limé lom hom. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, maka mumat jaroe nyoe sebagai simbol. Ureueng inong cit hareuem mumat jaroe ngon ureueng agam. Oh, kulapék Teungku, hom ka keumeunan jih lé. Jamaah yang dirahmati Allah. Kan ka? Adapun mumat-mumat jaroe miseue lôn beungéh, Teungku Haji beungéh dua geuh. Kan kam toto hinoe, kam toto nyan. Mumat jaroe. Itanyong lé ngon dah deh, hai, ka deundam tujoh boh keuturonan ureueng, keupeue mumat jaroe uroe nyoe? Bék hana mangat. Nyang keujeuet mupok-pok teuôt gohlom teuntée dua geugöt. Silaturahmi dengan hati yang ikhlas, Teungku. Lôn hideh di lhok, droeneuh hinoe, silaturahmi dengan hati yang ikhlas. Tak mungkin tangan kita bisa menjabat keudeh u Palestina, tetapi kirimkan doa, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat." Meunan Teungku-teungku sekalian, tem meurumpok ngon, he, tem meurumpok musoh. Meunan jamaah yang dirahmati Allah. Maka sebagai penutup, ngon ureueng syiek teuh beugöt. Ngon aneuk yatim beutasayang. Kiban göt ngon ureueng syiek Teungku? Harta beureukat meunyoe harta nyoe meungalir bak ureueng syiek. Ureueng syiek geutanyoe hana beuhe geulakée péng bak geutanyoe. Meunyoe lé geutanyoe gohlom maté gobnyan ka até warisan. Ilôn keuneuk peubloe droeneuh nyoe beurangkat, han jeuet yah. Nyan warisan lôn, ka that-that yah teungoh udeb. Aléh pané ileumèe hom teungku-teungku sekalian. Tapi ureueng syiek geutanyoe, keu geutanyoe geubi. Tapi geutanyoe keu ureueng syiek kadang-kadang beugöt perhitungan. Meunyoe ureueng syiek geutanyoe ka beuhe geulakèe péng bak geutanyoe, di situ letak harta yang berkah. Watèe geujak u rumoh, hai nyak, tham kreuet-kreuet teuôk, hana kumoh peugah habéh, sakét ku that-that, kreuet-kreuet teuôk. Idroeneuh mak nah, watèe neupajoh boh mulieng, bak-bak mulieng neupajoh. Ék nyan dak peugah keu ureueng syiek. Nyang geupeugah meukreuet-kreuet teuôt, peureulèe bloe ubat, jak bloe ubat. Nyoe kon, neubloe pajoh lom boh mulieng beuleu-leu. Aneuk toke sabé, 13 goe tamong lam peunjara, teutap geujak tueng, nyoe. Yah sigoe tamong peunjara, singoh ban peubuet lé nyoe kucok beuh. Tamong sigoe teuk, ka lheueh kupeugah, ban neuduek inan beumaté lam peunjara. Roh meunang ngon ureueng syiek teuh. Nyang keujeuet meunyoe peureulèe tamong syeuruga, ridha ureueng syiek. Ridallahu fi ridal walidain, wa sukhtullahi fi sukhtil walidain. Ridha Allah karena ridha ureueng syiek, murka Allah karena murka ureueng syiek, murka Allah karena murka ureueng syiek. Jadi bandum-bandum mertua kedudukan sama dengan kedudukan orang tua kita. Teungku, ka tuha geumpék-pék, mpék-pék, 3 thôn teuk sagai. Ataupun 3 buleuen teuk mpék-pék, nyan ka maté keuh. Keupeue tabeungèh ngon nyan? Geutanyoe dari manyak sampai rayeuk hana geuharapkan keu maté, mpék-pék hana sapeue péng nyan. Tatoh iék lé luweue geuh nyan, lé luweue tatoh, kon meulang, kon meulai ija pih. Geupike pih teubiet iék droe, pih teubiet luweue iék jih. Padahai iék jih ka basah. Jamaah yang dirahmati Allah, ngon ureueng syiek beutasayang, beutacinta, pakon? Kunci keberhasilan itu adalah dari orang tua kita. Jak sikula aju manyang, jak beuet aju manyang. Ketika orang tua kita itu tidak senang hati kepada kita, jangan berharap kita akan menuju ridha Allah Subhanahu wa Taala. Rukuk sujud laju. Ngon mertua beungèh. Pakon beungèh mertua? Sabab ka geuta kucok peurumoh, apa, aék bak aneuk geuh nyan keu lôn. Maka beungèh, pake ngon ma jula jaloe hana jak-jak. Watèe troh ma rumoh, yo geuh ma, phon jak, meujak bak meulintèe. Meunyoe ma ka beuhe geulakèe péng bak geutanyoe, ayah sudah berani meminta duit ke kita, di situ letak keberkahan. Keberhasilan anak-anak kita karena doa-doa orang tua kita. Keberhasilan anak-anak kita karena doa mertua kita. Pandangilah mereka, karena mereka itu di situ letak keberkahan. Berangkat dari Bireuen jak mita doa ridha. Jak bak Abu, jak berangkat keudeh u Samalanga, jak mita doa karamah. Ingat, di rumah kita ada dua orang ataupun satu orang nyang igoe ka teulheueh geuleueng jaroe di ateueh doa para ulama dan di atas doa para aulia. Maka uroe nyoe ho tajak phon, nyang pertama sekali tawoe bak ureueng syiek, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ketika orang tua kita telah tiada, kunjungi kuburan orang tua kita, ziarahi kuburan orang tua kita, karena kita sebagai anak bukti taat kepada Allah, bukti taat dan bakti kepada orang tua. Maka jamaah yang dirahmati Allah, geutanyoe nyoe bandum aneuk nyang saleh kon makna iduek i dayah 20 thôn. Aneuk nyang saleh bak abah meunyoe na kaca minuman, teungoh ikab kaca minuman. Kemudian ingat keu ureueng syiek, "Ya Allah, ya Tuhanku, that sayang keu ureueng syiek, that rindu keu ureueng syiek. Rabbighfirli wa liwalidayya." Troh pakon? Anak yang saleh yang mendoakan orang tuanya dan doa mereka tidak memiliki hijab sama sekali. Itulah anak yang saleh. Doakan mereka untuk mendapat kebahagiaan dunia dan akhirat. Anak yatim sebagai orang yang teraniaya. Ketika kita aniaya mereka dan kita tidak memberikan sesuatu yang kita miliki, ingat, negeri ini akan dekat dengan musibah dan bencana, dan akan troh bahaya dan bencana besar ketika kita tidak menyayangi anak yatim. Maka uroe nyoe, woe bak ureueng syiek, ureueng inong lakèe mat jaroe bak linto. I linto pih lakèe meu'ah bak dara barô. Nyoe hana, duek bak kursi nyinggot-nyinggot. Keunoe yoh, ibang beuh teungku, mat jaroe bak lôn. Peumeu'ah desya lôn bang beuh, ka kupeumeu'ah. Bèk lé lagèe nyan beuh. Ék meunan, han tajeuet keu meusikrek, ilôn pih meunan, han jeuet, rot marwah teuh. Beulanja hana takira, sapeue hana takira, deuk-deuk droe peurumoh. Hana, lakèe meu'ah cit, meunan tapeumeu'ah cit lôn tuan beuh lé gata. Pakon? 3 thôn ka hana kubloe eungkôt. 3 thôn sira sagai kupuwoe, hana kupuwoe garéng pih. 3 thôn bu ngon sira pajoh, hana tasilimi peurumoh. Bak warong taduek 100 ribèe, 200 ribèe tapajoh makanan ngon ureueng laén. Nyan zalim, lakèe meu'ah cit. Peumeu'ah desya lôn ban lahé batén donya akhirat beuh, nyang ka lheueh lôn, kadang lôn seuôt droeneuh kayèe nyoe ka kupeumeu'ah. Ka beureh, jak keudeh. Sikrek teuk, meunan cit ilôn ka peumeu'ah cit beuh, Nyang beureukan kukutuk, nyang beureukan hana kukira beulanja, bajée hana kubloe sithon saboh. Kadang-kadang bajée-bajée sôk ka sôk bajée peunuwoe jameun. Jadi semoga bermanfaat jamaah yang dirahmati Allah, jamaah Aidil Adha yang dirahmati Allah. Makna Aidil Adha kesimpulannya berbagi dengan sesama. Bék peugah hana mampu, tapi peunyakét kriet nyang na lam tuboh teuh. Meunyoe taduek bak kafe-kafe, sigoe bayeue 120 ribée. Ilôn beuklam lôn duek bak kafe, lôn peugah bak droeneuh, ban lôn bayeue bu bangai saboh, dua boh bu ngon aneuk miet, 125 ribée, teukeupah. Ukai limé nyoe. Tapi meunyoe limong goe taduek bak warong, 10 goe taduek 100-100 ribée, lam thon nyoe ka teurimé keureubeuen sigoe. Tapi pakon hana tatem keureubeuen? Sabab keu gob. Kriet nyang taboh lam tuboh, bék kriet ngon monbo lhok keudok geutanyoe. Meunyoe ngon monbo lhok keudok geutanyoe, nyan payah tanyong, peue kai droeneuh. Jadi nyan keuh nyan nyang peureulée tasampaikan. Kesimpulannya, cara mensyukuri nikmat Allah yang pertama salat, yang kedua mari kita berkurban. Inna syani'aka huwal abtar, sesungguhnya orang-orang yang terputus daripada nikmat Allah, mereka tidak melaksanakan salat dan mereka tidak mau berkurban. Uroe raya keureubeuen, uroe raya nyoe khusus ketika orang-orang yang berkurban. Ketika dia tidak bisa berkurban, berikan makanan kepada orang-orang lain dan berikan sedekah. Watée troh aneuk miet u rumoh, jok sedekah. Watée troh aneuk miet u rumoh, jok péng barô. Bék hana. Watée troh aneuk miet, iya, aneuk miet. Jadi, nyang keu nyoe mantong nyang ulôn sampaikan, semoga bermanfaat khususnya buat saya sendiri dan umumnya buat hadirin kaum muslimin sidang jamaah Aidil Adha yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Billahi sabilil haq wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada jemaah yang ingin bersalaman, mohon berpindah dari arah baruh ke saboh arah. Terima kasih. Salat.